Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi opo wan sten na ini India taki a no dya na ini Sranan wawan sma de di abi den rutu na ini India, ma disi de na ini a heri kribisikontren. A taki a ben sa bun efu India ben sa wroko nanga a Caraïbische kontren. Ala disi wi presidenti du a tapu 9 fu januari di psa de. A taki a bo bun efu wan bun high-tech skoro ben kon ini a kribisikontren pe a abi en rutu na ini India. Meki ala den sortu sabi dati kon moro hei ini a kribisikontren. Ini a libimakandra sma no e si krin moro san na omzetbelasting nanga san na BTW, sma no e si den bon moro mindra busi. Owktu a orga de Karingsrif Consumentenkring abi a problema disi èn taki moro betre un tapu a BTW fu 6 mun meki ala sma kisi a soifri info, sabi san den mus du, sabi fa BTW e meki nanga ala den sortu tori dati. Consumentenkring no de kontrari a nyun edemoni, ma wani taki a psa a tapu wan bun fasi èn ai mu de na en tapu fu sorgu taki a waka bun. So tiriman fu Consumentenkring Albert Arlijne e meki kondre sabi. Ini India, Panama nanga Sranan miti meki okasi fu sidon nanga makandra na tafra ai fu ai. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon dape nanga a ministri fu dorosei afersi fu Panama fu luku a stinga di stinga te nanga now, poti en na tafra, ondrosuku en, luku fa a kan kon moro betre. Sonde di psa da a tori disi teki presi. Ala tu kondre abi na winsi, a wani nanga a denki taki India mus stinga moro tranga nanga CARICOM. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.